Biasa itu mah maling. Nah, kira-kira sampak lo dijemur. Main diambil aja. Ngopi dulu main ge. Si Ansip biasanya lewat mulu nih anak di rumah gua. Ini mah nggak kelihatan batang hidungnya tuh anak. Biarin kalau ketemu mau jejak batang leher tuh anak tuh. Sempak gua hilang nggak tahu. Udah kalau ini gue yang ngeronda dah. Ada kopi, ada rokok. Sekalian gua cariin malingnya nih. Kalau ketemu gua jejak batang lehernya. Sial jasa si Mindo. Segala pengen sama si Lala. Udah tahu si Lala punya gua. Segala direbut sama dia. Jih, saking nggak teman. Kalau bukan teman, gua tojok lak-lakannya. Jih, lelaguan ayah. Ih, Mindo, Mindo. Gua masih mikirin ini jadinya lah gara-gara maling sempak RT. Ketahuannya doang gua mah ini. Dih, bahaya. Tahu sendiri RT galak. Duh. Nggak gua kasih tahu temen. Duh, dikasih taunya nyiksa gua. Pada blenger gua jadinya ini. Gara-gara si Mindo. Duh, si Ucep lagi sakitan ayah jadi anak. Yang mana gua kagak punya duit, belum gawe. Ya Allah, hidup si sulit ini. Ah, nggak apa-apalah, namanya juga manusia. Bang Aceh. Bang Si Ucep, astagfirullah. Cep, lu kenapa Cep? Ih, anak nyiksa jasa. Aduh, Cep. Lu kenapa, Cep? Pala Ucep, muter aja. Komedi kali muter aja. Ya orang lagi serius Bang Acep. Ih, anak, udahan ke sakitnya, Cep. Cih, Katanya mau main game kali. guanya doang, Cep. Kagak gablek duit. Gua kan kagak mencari. Ih, anak. Tih, tih, tih. Cep, yang bener apa, Cep? Tih, anak. Lu mang, aduh. Nyiksa gua bener. Udah, ayo ke dokter. Minjem duit ke Madura. Guru gembel Bang Acep. Masya Allah. Ayo. Ih. Ya Allah, berat jasa. Nggak apa, corona. Jang, gue banyak-banyak terima kasih jasa ini sama lau. Gue udah kenyang, udah dikasih minum sama lau. Hidup gue terasa kagak ada beban, Jang. Udah pokoknya mah gue baik-baik terima kasih sama lau. Udah nggak apa-apa, Doy. Kayak sama siapa aja. Gue di sini nih, terkenal baiknya kan. Udah kemarin begitu aja lau. Iya. Angsip Doy no. Mana Jang, angsip Jang? No angsip no. Wah, pada hijau amat kayak Teletubbies. Wah. Apa kita paren aja kalian Jang ya? Paren nih, Doy. Penangsip anak bu RT. Ya kan dia ngejaga kampung ini. Kali apa dia tahu kontrakan? Nah, betul. Ya, yuk, Ayo. paren yuk. Tuh, lu lihat tuh itu. Angsip sini mau kerjaan tidur doang. Wah, angsip keblek ini wah, angsip tidur mulu, bukan jagain kampung keamanan. Muka kayak kelelawar. Mendingan kita kerjain, Doy. Angguran, Jang. Kita kerjain. Kerjain, Doy. Bikin kelengan putus nih ya hujannya nih. Kerjain, Doy. Ayo, Jang. Pung apung jer. Pung apung jer. Rahasia jasa, ganggu orang tidur aja. Gua lagi tidur enak-enak, lu ganggu-ganggu aja. Gua lagi mimpi indah, lu sial pada. Cih. Angsip kayak puranya si ijo. Mau marah aja. Atuh lu lah gua lagi tidur ganggu-ganggu aja. Sial lu, gua mati-mati lu pada. Nggak tahu gua angsip di sini kali. Pernah lontong biasa lu. Cih. Biar gua omelin pada diam lu pada. Udah sip, santai santai, gila duduk lu sini. Coba tuh rambut udah kayak kuburan Cina. Santai-santai mata lu menjelut. Gue mau nanya nih sip nih, melau serius. Nanya apa lu? Santai dulu lah rumahnya. Lau, mulai si RT nggak lau, sip. Nggak ngeliat gua si RT kayak lah. Yang bener sih. Lu ngeliat si RT kagak? Beneran Jang, gua nggak ngeliat. No, Sado nyari kontrakan. Udah nyari kontrakan ini. Iya. Halo, Cep. Awakku berat amat lu teh, 100 kilo kali. Kuat nggak Bang Acep? Si Ansi puno. Sama siapa puno ya? Panjang ono Bang Acep. Iya sepanjang nu sama si Adoy. Lah iya. Minjem duit aja lah ke si Adoy. Aduh. Gue sip nyari kontrakan. Lu nyari kontrakan? Iya. Banyak kontrakan sini mah. Mana kemarin? Adoy. Acep, Seh. Acep. Ih, Bang Acep mah. Buset, sendal gua sampai putus. Lu ngapain Doy? Mari Doy. Nih si Angsip, Cep, justru nggak kira-kira. Emang begitu Doy, kerjaannya juga tiap hari. Acep kemarin gua ditinggal. Nih, gua nganterin si Ucep. Sumindo lagi Cep, pakai pura-pura pengen berak, gue ditinggal. Makan kelentung kali si Mindo, makanya berak. Wah, masa makan kelentung Acep? Padahal pakai jengkol si Mindo. Parah, makan jengkol. Udah Doy, lu nyari duit kagak? Cih, duit Cep. Iya. Bentar dulu masalah duit mah Cep. Ada mah ada nih. Terus? Cuman gue buat bayar kontrakan doang. Aduh Doy, udahlah pinjemin gua. Nih lu lihat tuh, adek gua udah kayak bujo air, nggak ngapain ayah. Ay, ay. Udah apa ini corona. Sama aja Cep gue. Masa gue tidur di mana? Kan ada si panjang, ya nebeng aja dulu. Ngenakin Cep. Ya udahlah, rumah samanya kayak RT pelit. Udah ya Cep lah, kita minjem ke Madura. Ayo. Ayo. Aduh. Udah Doy. Tuh lu minta diurusin aja masih panjang ya. Lah si Acep kemana ini? Gue mencari sampai ke lubang-lubang semut. Lah kagak ada orangnya. Cih, si Ansip puno. Oh emang ada di pos dia ngomong ronda. Terus sampai aku bisa hilang begitu tuh anak. Wah, gua omelin nih, biarin. Si RT nunjang dong. Mana Doy? Ansip! Usah, di pos mau di pos lu. Orangnya mau ngeronda. Tapi sana aku aja hilang begono lu. Iya tuh teh. Kerjaan tidur mulu teh. Wah, pantes sama gua hilang. Ada mah di pos. Gitu ya, maaf. Betul kita ketiduran tadi teh. Marah aja si RT. Ih, ampun toh. Nah iya teh. Kontrakan gimana nih? Aduh, astagfirullahaladzim. Iya lupa gua nyari kontrakan lu. No, kagak resmi dong no gua. Lagi mandi sambil gua matiin. Akhirnya gua ngomong-ngomong berdia. Akhirnya kontrakan lu gua cariin itu. Udah ntar dah gua masih ansip. Gua cariin kontrakan buat lu. Maunya berapa lantai? Wah lah si RT. Pe lantai-lantai. Gue mah teh yang 300 aja teh. Yang sepetak juga udah uyuhan itu mah. Teh, kopi teh dikit teh. Dih, nanak. Dikit doang dikit. Hari cilan jasa. Tuh, Buat ngasemin. Tuh lumayan senggot. Atau begini gua aparat lu. Ceh, saking aja rakyat gua lu. Kalau bukan rakyat gua macam gua bagi sedikit juga. Udah tenang kontrakan ntar gua cari sama si Ansip. Udah sekarang Gitu. ada urusan sama si Ansip nih ya. Ansip ikut gua. Nyari sempak gua yang hilang. Udah maling no. Sono, sip, sono. Iya. Cak, Kalau kagak ada si Acep, kamu sepi. Jauh man mulut dia doang yang cowong. Dah, coba barang sana, ada kali. Astagfirullahaladzim. Waduh, RT lagi. Udah mangsip. Udah, ngeliat dia. Udah. Coba yuk, tanyain dia yuk. Dia nggak sempak gua enggak? Kalau sempak gua hilang. Ayo, Iya. Ayo. Mindo, Wait, teh. lu mau kemana dari mana? Biasa teh, belakang enggak ngeloyok kita mah namanya anak muda. Ini gua mau nanya sama lu nih. Nanya apaan teh? Lu mau sempak gua enggak? Sempak gua lagi gua jemur di depan rumah. Kagak ada. Cia, atuh kagak tahu teh. Atuh coba RT inget-inget naruhnya di mana. Lah barangkali lupa kali RT mah. Masa iya gua lupaan? Orang lagi gua jemur depan rumah. Gua kan pejabat, nggak bakalan lupa. Weh, Dok, bener kagak lu? Ngambil sempak si RT. Gua kagak tahu pala cembrong. RT nangis saya tuh sempaknya hilang. Lah tuh mana gua tahu. Belaga ya, Mando. Biarin aja yang ngambil sempak gua juga, kalau ketahuan gua trok tok bau bokongnya. Besok besok Sip, lu ngontrol kampung yang bener nih Sip. Jangan sampai kedua kalinya sempak gua hilang. Oh saya dulu, kalau emang yang maling bener-bener lu, gua trok tok bau bokong lu. Udah Sip lah, kita balik yuk. Aduh. Zaman RT udah ngancem lagi, ngeri bokong gue trok-tok mah. Lah gara-gara si Acep nih ngalang ngikutin dia, segala maling sempak si RT diambil. Begini gue jadinya nih. Lah, ke si Acep dulu dah. Mudah-mudahan yang jang si RT cepet-cepet dapet kontrakan ya. Iya Doi, gue doain aja supaya dapat kontrakan. Udah Doi, ke rumah gua aja tidur yuk. Mata gue persepet. Ayo Nyang yuk. Gue numpang tidur rumah lau lagi lah. Iya nggak apa-apa Doi, yuk. Ayo. Mata lo udah pada merah itu, kayak orang habis nyimeng.